Les amis, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Slime, les slimes que j'ai reçus aujourd'hui. Donc, j'en ai d'autres. Donc, du coup, mes slimes que j'ai reçus ils sont dedans. Et mon slime dedans, c'est pas celui de la dernière fois. Parce qu'il a séché. Et du coup, on va découvrir ensemble tous les slimes. Et on va ouvrir les autres. Donc voici déjà les deux slimes. Donc regardez. Si vous entendez quelqu'un, c'est mon frère. Et je vous mettrai en description sa chaîne. Et n'hésitez pas à tous vous abonner. Donc voilà. Donc on dirait un chewing-gum. Si vous me disiez en commentaire pourquoi je ne fais pas voir ma tête, c'est ma mère, elle veut pas. Je vous mettrai des chaînes en description et n'hésitez pas à aller vous abonner à eux ou à elles. Parce qu'ils font trop bien les vidéos. Et il faut des bonnes vidéos sur PS4, PS3, PC. Donc n'hésitez pas à aller vous abonner à eux dès que je vous l'aurai mis en commentaire. Donc je vais vous présenter mes autres slimes. J'arrive pas. Bon, bref. On va vous présenter celui de la boîte verte. Hop. On va les prendre. Mais c'est un goût bizarre. Donc Lorenza, si tu regardes cette vidéo, n'hésite pas à t'abonner. C'est une copine de mon école qui regarde beaucoup mes vidéos. Copine à l'école. Et mon slime, là, il est sec. Bah, il est pas sec, mais je sais pas s'il est sec, mais il est dur. Oh, j'ai mal au dos. On va vous présenter mon toilette. Ma cuvette à chiottes avec ça dedans. Du caca blanc. Donc les autres, on va les ouvrir ensemble. Disez-moi par lequel on commence. Soit lui, soit lui, soit lui, ou soit lui, ou soit lui. Donc n'hésitez pas à dire en commentaire si j'ouvre d'abord l'orange, le marron, le gris ou le violet. Moi en tout cas je vais prendre le gris, même si c'est pas ma couleur préférée. Je vais galérer à l'ouvrir maintenant.
Bon, on va ouvrir un autre. On va ouvrir le violet. En même temps, mes mains glissent. Bon, les amis, je vais aller chercher un ciseau. Donc, si je suis un peu longue, c'est normal. Parce qu'en même temps, c'est des longs escaliers. Hop. Hop. Alors, les amis. Hop. Si vous m'avez pas vu, c'est normal, c'est parce que j'ai mis un effet pour pas qu'on me voit, vu que ma mère après elle va voir la vidéo sur YouTube et elle va me faire dessus parce que je fais voir ma tête sur YouTube. Mais bon, où on en est? Bon, on va ouvrir le gris du coup avec mon ciseau. Donc que je vais l'ouvrir. Hop. Attendez. Donc regardez. Hop. On l'a ouvert et ça ressemble à ça. Ah, il est dur. Les gars, je relaxe un peu. Mais je suis sûre qu'il va rester comme ça. Bah, on va le mettre dans les toilettes.
Et on va ouvrir un autre vu que lui est dur. J'espère que les autres qu'on va ouvrir ne seront pas durs, mais bon, on va ouvrir le violet. On va tous les ouvrir, au moins on sera tranquille. Ah bah non, après ils vont sécher. Donc n'hésitez pas à me dire dans les commentaires si vous voulez que je refasse une autre vidéo comme ça. Je mettrai en description mon Instagram, mon Muscali si vous connaissez, mon Messenger, mon Facebook, mon Messenger, mon Facebook et mon Snapchat. Lui il est pas, il est mou. Hop. Les gars, c'est un peu embêtant de ne pas faire voir sa tête parce que après j'ai mal au dos. Ne vous occupez pas de mes pieds, ça on se fiche. Après, je vais vous dire où j'ai acheté si vous en voulez. Il y en a qui disent que je fais plus beaucoup de vidéos, donc je décide, cette fois je vais en faire plus. Donc les gars, si vous voulez une vidéo pour Pâques, je vous en ferai une. Et je vous mettrai en description. Et si vous avez disez-moi en commentaire si vous avez Facebook. Parce que je vais vous dire un truc. En fait, pour Pâques, à Cora, il faut faire des photos avec des chocolats dans les mains et tout, genre avec la déco de Pâques. Mais on a le droit d'en faire sans chocolat. Mais avec des décos de Pâques, genre. Et on les prend en photo. Et puis, dès que les gens ils voient la photo, ils choisissent, et ils décident si on peut être gagnant et si elle est belle ou pas. Si vous avez pris plusieurs photos, c'est eux qui choisissent la photo que vous avez pris, des photos que vous avez pris. Et vous gagnez une place dimanche. Et vous gagnez, et si votre photo est sur Facebook, vous gagnez dimanche qui arrive là d'aller au parc d'Ola pour faire ça la corde, de la luche ou de la chasse au Pâques. Donc n'hésitez pas à me dire beaucoup de trucs en commentaire pour que je vous explique tout, mais moi, hop, j'ai ouvert l'orange. Mais si ça vous intéresse, dites-moi en commentaire si ça vous plaira. Si ça vous intéresse. Si je parle un peu mal, c'est parce que j'ai un appareil. Mince. Donc les amis, je vais arrêter la vidéo et je vais en refaire une là tout de suite vu que je crois que j'ai atteint la limite beaucoup pour que j'arrête la vidéo, et donc on se retrouve pour l'autre vidéo. À tout de suite.